Nyob zoo nawb, hnub no ces yog poj niam hnub yug, ces zoo zoo siab ces los muaj ib qho khoom plig me me rau poj niam ua kev zoo siab nawb. Ces nej npaj los nrog kuv saib saib poj niam qhov khoom plig ntawm no saib nws yuav zoo li cas. Ntawm no kuv yuav coj poj niam los, ces kuv yuav muab qhov khoom plig no rau nws nawb, saib nws puas zoo siab. Npaj siab mus saib nawb. Mus saib saib khoom plig yog dab tsi nawb. Nyob pauv ntawm no, pauv ntawm no xob. Ib ob peb, pheej qhov muag nawb. Zoo siab hnub no muab qhov khoom plig no rau koj, zoo siab lwm zaug kuv mam muab qhov loj dua thiab nawb. Li ntawd nawb. Qhov no yog qhov me me xwb na, tsis tau muaj, qhov me me xwb. Lwm zaug kuv mam li muab qhov loj tshaj qhov no thiab nawb. Me me xwb ces ua tiag lam siv, lam siv. Yuav mas, txhob chim mas. Tej poj niam no cas siab phem luaj ne, twb muab khoom plig no rau nws no nws tseem tsis yuav thiab, nws tseem rov muab kiag rau yus thiab. Yuav tau txais qhov khoom plig no li os, tsis txais los tsis muaj leej twg pab txais thiab. Ua siab txais coj mus rau yus siv, tsis siv los ntshe tsis muaj qho hnav thiab ces pub rau poj niam ua khoom plig hnub yug no, tseem tsis kam txais qhov niag khoom plig ntawm yus no thiab. Yuav mus siab phem tas npaum no li. Twb muaj lub siab zoo pub qhov khoom plig dawb rau nws no. Laj laj ntxhua thiab ua cas ne? Zaum txhob muab tej khoom plig no rau poj niam lawm na. Kwv tij, muab cov khoom plig no ces poj niam tsis txais ces yus rov yog tus txais thiab xwb. Khoom plig dab tsi nyob rau no ne? Nyiaj sav. Tau nyiaj siv lawm thiab, zoo siab tshaj plaws. Tau nyiaj lawm ces mus haus npes xwb lauj. Cawv haus npias, zaum no ces tau, loj tshaj plaws lawm peb lam li.